Lagi di. Karon. Busog na. Tipak mo lagi ni. Sudlan na nato mga tiyan. Mga hinata diri sulod sa cottage kay ato nang pagasugdan atong panimbahon. Ang mga bata diri alam or pikas. Kaya ba sige? May makabanta. Kuday mo Sige, kameraman ani di ay. i-clear na nato ang mga buang. Ako mo gihimong kameraman dire. Yara. Kaya tagag ba? Kang iburot. Ha? Sige, dire sa tapalihog, walay dapit diha sa bye-bye nga mga bata. Ay gando ka kay. Ano man to si Aya? Anong tamong ko? Ha? Dere Arki, babantayin ninyo si Arki kay mo si Gigi kay kalit nag taon din ang bantayan. Di na masulod ate. Arki, dire sa tado. Ay, hilapta na iyang Geng. kuan ba? Geng. Hilak na. Butang rag tubig geng. Ihatag na kuan ni Arki, hatag. Salamat. Mga butang naman dire. Jen, baliw ko ko itong mga friends, Jen. Na, manaol pag-ispog ng mga bag. Bag naman nang nangingkod na. Kuha ka na lang hindi ka makalimot na sa kuha. Ang harato. Wala naman diri. Kasi gikuan nila. Sige lang, niya na. Si! Go. Aliw! Basig tanggol sa precious ba? Ikaw ba? Ano yung buwan? Ay kaning gabi tayo. Unsa na? Sapatos? Dili, buwan. Damay green ay kubag na nila. Nagtandog kameraman. Ay, Ako gibantayan gani kay ako may na-assign diri ah. Di ko na unsa naman ako kapoy magtindog mo man antod ni maghapon. Ay, kubag. di man ni mana pagko man ang nadalag sa akin. Gani una. Ay tao na lang niya kaya na. Sapatos.
matag sa matag sa kanamo God. Diin kami Ginoo usa o God nga nagapasalamat kanimo Ginoo. Hallelujah. Bisan pa Ginoo sa adlawan Ginoo ni sa bata kang hallelujah. Kang siya o God. Salamat kayo Ginoo dalaygon ka nga nagapanalangin kanamo Lord. Sa imong pagdiusa kanamo sa iyang kalipay uban sa iyang mga ginikanan o Dios. Salamat Lord bisan pa sa among panimbahon karon Ginoo. Salamat nga padayon ka Ginoo nga nagadihog sa matag usa kanamo. Nagapanalangin kanamo, nagahiusa kanamo sa pagdayon kanimo, sa pagsimba kanimo, sa pagpasalamat kanimo. Salamat Lord sa imong presensya Ginoo. Hallelujah. Ini nga hapunon o God, nga ikaw nagauban kanamo. Salamat sa imong protection sa matag usa kanamo. Labi na sa mga bata nga gagmay Ginoo. Salamat Lord. Hallelujah. Bisan pa Lord sa mong panimbahon karon. Salamat sa imong gihog sa matag usa. Labi na Ginoo sa mga dala Ginoo sa mga alawiton o God. Salamat sa imong paggihog sa praise and worship leader, sa mga back-up Lord, sa nagatugtog Ginoo. Hallelujah. Salamat Lord nga imong dawaton nga mupot nga halad. Sa imong trono ang among mga pagdaig, ang among mga pagsimba ug pasalamat kanimo. Kay tapos ka gyud namong simbahon Ginoo. Pasalamatan Lord. Hallelujah. Kay dili kami makabarog hangtod karon kung wala ka Ginoo. Salamat sa grasya Ginoo sa kaluwasan. Salamat sa imong mga panalangin kanamo o God. Bisan pa man Lord sa preaching Lord, sa imong mga pulong. Salamat sa imong tribal nga anointing sa imong alagad. Ang magadala sa imong mga pulong Ginoo na magahatag kini kanamong kadasig, kalipay Ginoo, paglahutay Ginoo sa among pagpangalagad kanimo Ginoo, na magpatinud-anon kami hangtod sa imong pagbalik o Dios. Salamat sa imong presensya Ginoo nga magapamuhat Lord sa tanang igdulungog, una-una ug kasing-kasing imong pag-aablihan Lord. Na dili gyud makawang imong pulong apan gawas nun kini nga magapamuhat Ginoo. Nang patag sa matagbaw gyud Ginoo sa hinugan. Salamat Ginoo sa imong pagtulong bisan pa sa giving Lord. Salamat Ginoo sa imong pagtudlo sa matag sa kanamo. Nga sa pagkamagihatagon Ginoo. Hallelujah. Salamat o God. Padayon kang mag-bless Ginoo sa mga kasing-kasing, mga kamot na mga inumanon na maghahatag sa ikanapulog sa mga halal. Bisan atong nagatinguha o Diyos. Salamat na ikaw Ginoo magapanalangin sa Lord. Tamtang kami magapadayon sa pagsimba kanimo Lord. Salamat sa imong presensya. Salamat sa imong tulong. Salamat sa palang Espiritu Santo. Hallelujah. Salamat sa imong palaan. Dili ugli nga dulo nga nagatabo ning dapita o God. Sa imong himaya nga nagakural aning dapita Lord. Sa mga nilibuan ka mga angels nga nagauban sa pagdayon kanimo, sa pagsimba sa pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa pangalan ni Jesus. Amen. Nagtandog ka kay kameraman eh. It's good to be just you and me.